Siya di sa party. Yan. Tebs. Mga Ako bobo! di si Kuya Sean. Tara, Kuya Ed, dito ka muna sa akin. Yung tindero. Saka Kuya Ed. Ubus sa akin. Bandang green ako, Kuya Ed. Bandang green. Bandang green, wala ka naman dito. Bandang green ako, Kuya Ed. Andito, Ano magamit si Ed? taas yung taas. Party mo na lang sa guild. Pwede yata hatak ya, try mo. Oh, ay, bawal nga, event eh. Di, try Pwede, nyo. nagpahata ako kagabi. Ay, lumabas yung Teka. F7. Wala ko lang yung Jinjin. Bigay City, Pwede yan. wait lang Wow. guys, ha? Wow. Shout ka lang. Lang po. Bilala kayo City, Boss. tal. Video! Wow. Gago. Video! Natak si Well. Natak na si Well. Okay. Gago Okay, wait kanya. lang, hold lang, bisoy po ko na Wala, ulit. wala, gusto. Try nyo. Wait, kunin nyo. Try nyo, gago. Pwede try sa loob ng basin, di ba? Oo. Try nyo ko. Ay, O yun. Bakit pala ako? Basta I-apply pumasok, yung pre. F7. Green. O, tara, green. Tara, pasi. Okay, pasi. Linis mo na Taurus muna. Na Taurus. Sige, pakal pa muna na Taurus, pre. Itong Okay, nakatakas. pakal pa na Taurus. O, nabukat tara, 30 na. Tara, 30. Sorry kay Doms. Okay, 30. Baba tayo. Okay, palempi. Lempi. Okay, palabak tayo ba sa labak. Okay, diretso Dito, po labak. Okay, preno labak, mahaba. Preno. Okay, labak lang. Rabap. Gona. Uy, lotra ko. Sakay pupunta, uy. Lotra. Ito, billboard, taxi grass. Billboard taxi grass, Palawa. Push. Tala po, billboard taxi grass, Palawa. Gede, sagad. Sagad, Palawa pa. May lawa pa, boss. Lawa. Harap lawa. Midpoint pa po, lawa. Kanan nyo, lawa. Right. Midpoint na lang po. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang mo, base. Sabi lang pag okay ng mga boss, ha. Okay, harap lang base. Harap lang base lang. Okay na kayo? Okay na. Tara, red. Atrasahin, lawa. Baba pa, palawa. Doms, paano nga ako yung Doms? Param. Balik mo na. Ilalim lang tuloy. Oh, harap na. Oh, tulak na patermal. Tulak na patermal. Lawa. Push po lawa to. Lawa. Ubos na to. Right na lang. Lawa po, kanan. Pakanan na lang. Kanan na lang. Okay, base. Okay, base po. Yeah, harap lang mo, base mga kuya. Harap lang base. Mesa. Recover lang. Sabi lang pag okay na kaya. Pabo. Okay na. Okay na. Pati Atra, red. Leslie. Angat, Leslie. Angat po, Leslie. Tara, going TN. Tara, TN po, TN. TN po, balik tayo, Leslie, pre. Balik Leslie. Papalawa tayo, please. Palawa, crashing lawa, tol. Babalawa. Lawa po. Likod. Likod daw. Leslie daw, likod. Yes, ulit. May sino likod, pre? Wala naman eh. Wala. Tara, baba na. Baba na. Ba't nagtutuloy kayo? Baba na. Lawa tayo, Ture. Ito, lawa na. Huwag na yung pansinin. Lawa na. Naku, kuya. Lawa. Diretso po. Masatrawa na kami ah. Di pa thermal, tol. Thermal na. Sobrang tanga nung nag-report. Gago. Wala naman pala eh. Ikaw pala yung nandun na mabagal. kasi kanina, Abante, nagka-clash. Abante. Sige, go lang. Abante, tin po. Sayang, crashing na sa lawa eh. Okay, go lang. Tin po. Basag na. Okay na. Kaya. Right. Right na lang, boss. Ubos. O, tin na lang, o. Tin ulit, boss. Tin. Tin po. Kaya ubos. Grass po. Pag-grass pa. Kaya ubos. Pag-grass pa. Kaya tulak tin side. Sa may fence po. Right side. Kaya pa dyan, kuya. Kaya pa, base na. Hello? Base. Sa lubak na base. Okay, base. Lubak po si Kaparte na ako ng Bino. bail mga kuya. Okay, base pa. All lang base. Lapit sa red. Double time kayo mga kuya para di po nakakata.
Lapit sa red, lapit sa red. Lapit lang, boss. Lapit lang command ko. Lapit lang, ha. Diyan ka muna sa base. Lapit lang po, lapit lang. Tara, pasok. Lawa tayo, lawa po. Lawa tol, nasa lawa yung clashing, huwag yung sundan. Lawa tol, lawa po. Sige, bante lawa, boss. Sige, patermal. Sige, TN. Lewinsky yata yan. Lewinsky nga. DB. LSC, kanan, sa Likod gilid, siya, road, likod siya, road po, bago magkaliwa, road push, ay putang, ano nyo, may piso, likod, double time kayo lagi, boss, sige, base. Para di po kayo nakat, sige, base. Ter, wala papatay ata nyo, ter, ha? Okay, base pa. Okay, recover tayo, base, recover base, ang sabi lang pag na kayo, okay, nalapit sa pula, Lapit. O, tara, pasok. Angat agad lazy, pre. Pa-solar muna tayo, solar. Get tawid solar. Ignore SG slide. Tawid muna solar, pre. Solar muna, solar. Pakala yung may ano tol, oh. Solar, agi, solar lang. O, ba't tayo lazy, tol. Balik po. Wag. Merong SG slide, tol. Diyan na kayo. Tapa lang, ha. Solar lang. O, tara po siya, tawid na, bati na. Lazy, tawid na po, Lazy, Tawid na po, Lazy, boss. Tawid na. Kulangot na lang po. Kulangot, grass, tol. Kulangot, grass. Pilikod, please, ha? Kulangot, grass, pre. Kulangot, grass. Okay, base. Okay, base po. Yung mga may gamit ng heater, tol, paisa mo na, pre. Okay, base po. Kaya recover tayo. 20 na lang yan, wala pa kayo. Okay, base po. Recover base. Rabap lang. Sabi pag okay na tol, ha? Okay na. Okay, wait lang po. Hold lang base. Tara, red. Angat agad, si tol. Pa-solar agad, solar. Tawid agad, solar. Balik kanan. Pati inside. O, balik tayo likod, tol. Balik agad likod, tol. Balik po, likod pinanggalingan. Balik po, road. Road po. Tulay side na lang. Tulay side po. Okay, base. Yuka sa ay brawler yuka. Okay, base. Ako sa pula. Okay, base po. Rap tayo, base. Okay, natra, red. Angat lazy, tol. Angat po, lazy. Angat na agad, lazy. Angat na. Lazy, pre. Angat agad. Pakilagad ako, road. Pakilpagad ako, road, tol. Road. Angat po. Ay, putang. Ano mo, may solar, pre. Alali kaliwa, solar, ha. Will po, hindi lighting bolt. Will po. Tapos galaw kayo, pre. Will po. Gay pa, will. Gay, busan. Gay, kaliwa na lang. Galing solar na lang po. Gay, grass po. Panalo pa, boy. Grass pa. Balik red. Angat tayo, grass, pre. Balik po, red, pre. Gay, angat red. Angat mo na road. O, tingin na likod. Ay, solar pa. May solar pa. Solar naman. Alali solar, pre, ha. Alali po, solar. Solar pa. Kanan. Right. Grass po. Grass na lang, boss. Grass na lang. Grass side pa. Okay, base. Okay, base po. Nga, Ed. Genoa, Ed. Uy, ay, shock. Genoa, Ed. Gerap up po, base. Sarap base. No, bro, center ka na lang. Gerap lang mo, base. Sasayo pag-gawa na tol, ha. Hindi. Nandito pa may SG Okay na. Atra, red. Angat po agad, kuya. Angat. Ito, tol. SG slide. Sige, naawat namin yan, Leng. Pakila ko. SG slide po. Baba. Agad. Pasolar na po. Ubusin na lang yan. Pasolar. Uy, tuyong. Pasolar. Baba pa. FPS pa. Road na tapala pa yung kaliwa. Naawat yung kaliwa, tol. Kaliwa. Left. Okay, base. Okay, base po. Lupit Genoa mo dun, Ed, ah. Yeah, recover lang mo base. Hold lang base. Base. Recover lang po. Ramp image lang mga boss, ha. Ramp image lang. Ramp lang po agad. Ramp image po. Please. So, tara, red. Angat agad lazy, pre. Dinis dito, lazy. Kuha road, pre. Tapos tingin sa grass, ha. Road muna, tapos tingin sa likod ng grass, tol. O, pakil na. Pakil po. Grass na. Tutok na grass, tol. Tutok na po sa grass, tol. Grass. O, likod pa. Tingin likod. Galing ko langot, pre. Likod na. Okay, base. Okay, base po. Wala. Okay, base po. Sarap base. Yeah, recover lang mo base. Sabi lang pag-gawa naman, kuya. All lang base. Buy na lahat. Boy na.
Patra, red, angat Lesi, angat Lesi, angat Lesi, tol, okay, batiin, cashing batiin, tulak pagad, batiin, pre. Kaya tiyan, sagad na, tiyan, grass na ako, ha. O, pa second Yung delivery, pa-FPS. so tingin likod FPS, Lesi, tingin likod Lesi, boss. Tingin pa likod Lesi, balik po, road. Likod po, Loresi. O, Legion pa, again, na-out pa Legion, natatapalang pa Legion, matapalang pa Legion, pre. Kaya pakil, kaya hawak ka pa rito sa baba, Pakil pa, hawak baba, tol, hawak baba, pakil pa. O, rebap po, dyan lang kayo tuloy, pre. Pwede kayo mag-raid sa tuloy kami. Raid kayo, tapos angat agad tuloy, tol. Raid po, tapos angat sa tulay. Huwag na bumaba dyan, angat agad tuloy, tol. May buff sa wala, angat po tuloy, light speed lang kayo. Tsaka city, angat po tulay. Angat po, tulay. Please, tulay po. Tulay daw, taas daw tulay. Taas daw tulay, tol. Patermal. Thermal, ah. Tulak tulay, patermal. Baba, thermal, push thermal, pre. Thermal po, gaya sagad, baba. O, lawa. Lawa, tol, lawa. O, balik tulay. Balik tulay, boss, balik tulay. Balik po tulay, o, tapalit lawa, likod na lawa. Likod na po lawa, balik po lawa, likod, lawa pa, likod. Likod nyo, okay, base. Yawa. Base po. Yeah, recover lang mo base. Huwag kayo naulo ng mga boss, ano lang kayo, gamit tenga lang. Okay, base po. All lang mo base. Recover lang. Yeah, rampay mo siyang. Sabi lang pag okay na kayo mga kuya, okay, wait, diba patay pa. Okay na. Hold lang base, wait, diba ilang seconds kayo kuya? Tagal nyo naman. Tara, red, lawa agad to, lawa na. Oo. Bill, puno ako, Bill. Malilikuran yung legion. Push agad, tol. Push pagad, tol. Satellite banda, tol. Tapos tingin likod Notorious, ha. Tingin likod Notorious, portalan. Likod nyo, portalan. Balik agad. Wala yung tingle na lang, tol. Kaya pakailangan ko, kagatin mo na. O, balik tayo portalan, pre. Atras sa portalan natin. O, balik ulit lawa, tol. Pa-satellite. Pa-thermal. Go na, pa-thermal. Cashing dito, thermal. Uy, ginagawa mo dyan, ay, sok. Okay, pa-thermal, tol. Pa-thermal po. Tulak pa-thermal, pre. Thermal na. Angat na, makat na kayo dyan. Angat po, thermal, pre. Thermal side. Patore. Eh, push pa patore side. Tuloy pa. Tuloy pa po. Tingin tuloy. Kalawa. Left side nyo. Okay, base. Okay, base po. Yeah, harap lang mo base. Sayang yun, no? Yeah, recover lang mo base. All lang base. Sabi lang pag okay na. Okay na lahat? Hindi pa. Okay, wait lang, may battle. Pates nga ako dito. Teka, buhay ako eh. Hindi ako pinapatay. Asan ka? Tara, red, lawa, boss, lawa. Lawa pala, pakila itong mga naiwan, boss, ha. Lawa agad, tulak na po, patermal, spread out po, patermal. Spread out, patermal. Diretso, hanggang billboard, tol, pa-billboard, tulak pa billboard, pre. Angat na, kaliwa naman po, patiin. Kaliwa naman po, patiin, kaliwa, patiin. Sagad po, tiin road. Kaliwa, patiin. O, likod daw. Ala, likod nyo, balik po, pinanggalingan, likod. Likod po. Kaya pa, grass. Okay, base. Base po. Yeah, recover lang mo base, pre. Okay, base po. Sabi lang pag okay na to, lahol lang base. Isa lang heater. Okay na to. Ultra, red. Lawa, agad, pre, lawa. Palawa, boss, palawa. Ito, lawa to, nandito nag-argue. Lawa po. Linis agad lawa, tol. Linis pagad lawa. Pakil po agad. Pakilagad ako lawa, boss. Kaya subo. So, right na lang. Heater po sa kanan. Right na lang. Grass. Grass pa rin po. O, tingin likod. Legion na lang to. Legion na lang, boss. Legion po. Legion, boss. Legion. Kaya boss pa to, tol. Boss pa, tol. Legion, pre. Iharap nyo. Yung John na lang, tol. Tsaka hindi. Iharap nyo po. Sarap. Pakil po. Lightning bolt lang kayo, tol. Kaya pakil. Will lang. Kaya boss pa to. Boss pa. Will. Kaya pa. Pre-base na. Kaya pa, andito pa kami. Sige, harap tayo, base. Paportal na titi dyan. Ready kaya? Diba po, base. Okay na. Tara, red. Sige, lawa. Atras lawa. Lawa, agad. Legion tsaka Cerebrex, pre. Lawa. Legion Cerebrex po. Lawa po. Okay, pakil pagod daw. Lawa. Gilin sa lawa.
Lawa po, boss. Lawa, palinis po lawa, tol. Lawa na lang. Okay, pakil po lawa, tol. Pakil po lawa. Lawa. Rebap po. Okay na. Trap, angat tayo, thermal, tol. Thermal na, angat thermal, tol. Patiin. Okay, tiin po. Tiin na po. Galaw na po. Bago kayo makat. Okay, tiin po. Harap tayo lang MP side. Ito, tiin. Tiin, tol. Pakil po, palesi. Okay, palesi. Ngelo SG lang ha. Ito tol, SG ha. Dito lang po. Hold lang po, tol. Hold lang. Ready ha. SG kanan. Atin road kanan, SG kanan. SG po kanan tol, SG kanan. Road na lang boss, road na lang. Push na. Push po. Abante na boss, abante na. Pakal na po tol, pakal na. Dinis pa. Sinis. O, kartes pa tol. Kartes pa sa harap. Kartes pa road. Roadside. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover base. Mesa. Hold lang po. Dumating midpoint, clashing sila. Hold lang base. Okay na lahat. Tara, red. Ang tagal lesi, boss. Ang tagal lesi, clashing dito. Angat po agad, ang tagal tol. Will po siya man na. Will po. Wala ka lang makikita nagja-jogging. Okay, will po lahat. Will po. Okay, pawil mga boss. Pawil po. Road na lang. FPS po sa road. FPS, road. FPS po, road tol. Road. Road po. Meron pa solar. Kaliwa niya po. Solar pa po. Kaliwa. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover lang mo base mga tol. Recover lang base ha. Okay, ramp image lang. Ramp image po. Bitaw po ramp image. Okay na tara, red. Ang tagal lesi. Angat po agad lesi tol. Angat agad lesi. Ubos dito. Ubos po lesi. Sige, pakil po. Hawak na rito SG slide. Papatin na lang yan. Heater. Midpoint pa. Pakil. O, grass pa. Galing DB. Midpoint galing TN. Galing TN tol. Sa grass. Bababa ng tulay to, pre. Huwag niyo i-push, pre. O, tapal pa kaliwa. Solar. Solar po kaliwa. Solar po. Left nyo. Okay, base. Okay, base po. Yes, si JR nasa likod. Yeah, recover lang mo base. All lang base. Base po. Sabi lang pag-gawa na kayo, boss. Okay, base lang. Kakapatay lang Pero pwede ka. Okay, sabi lang pag okay na. Yeah, rap lang po base. 3. Okay na. Okay na. Pates kami. Lapit sa red. Lapit lang ha. Okay na. Rekta tulay. Atira, pasok. Angat agad. Rekta tulay, tol. Makinig po. Tulay po. Hindi po grasa. Tulay lahat. Tulay muna lahat. Tulay. Angat muna tulay. Angat tulay. Taas pa muna. Tulay. Sige, tulay po. Tingin likod, pre. Pakila ko. 2 piraso. Pakilikod, pre. O, pre tayo, pre. Clashing lesgi. Pre po. Clashing lesgi. Walang luluwa, boss. Walang luluwa, tol. Wala pong luluwa. Walang luluwa, pre. Walang luluwa, pre. Pre lang ka dyan. Walang luluwa, tol. Wala pong luluwa, mga boss. Kaya hawak, taka lang kami dito, pre. Pre lang ka dyan. Pre lang po. Wait lang po, okay na. Wait lang po. Taas pa. Taas pa. Tara, baba ulit. Lesi, clashing dito, pre. Pre lang kayo, pre. Pre po kayo, lesi. Walang luluwa, boss. Alali lang po, walang luluwa, mga tol. Wala pong luluwa. O, may legion pa. Pre lang kayo, pre. May legion pa po, legion pa. Walang luluwa. Back ulit. Atras, wag ipapahatak, boss. Atras po. Pakil. Baba ulit. Abante ulit. Buka na. Pakil po ulit ako, buka na side, pre. O, recover pa. Tapal pa. Yun sa base, pwede kayo mag-grade, balik tuloy, pre. Yun sa base mo, pwede mag-grade, pre. Balik tuloy. O, tapal cartes, pre. Tulak pa baba. Baba, push baba. Tulak baba, pre. Abante pa baba. Baba. Okay, base. Okay, base po. Yung mga shaman, di nyo kailangan mag-will po sa baba, boss. Ang will nyo lang po yung mga nakakaangat. Okay, base po. Para di po kayo na-attack. Okay, base lang. Yeah, recover lang base, ha. Base lang po. Hold lang po, base. Okay na kami. Okay, wait lang po, hold lang base, mga kuya. Okay na, ha? Tara, red. Angat tayo, Lesi, tol. Angat Lesi.
Angat Lesi, clashing dito Lesi. May kasunod tayo. Patuloy muna. Tuloy po, manipis lang tuloy pre, tuloy. Hawak na dito tuloy. Tuloy po, likod na lang, midpoint na lang po, likod. Midpoint po, likod nyo. Okay, base. Pre, toyang pre. Gagi. Okay, base yung sobrang pangat ng pwesto mo. Okay, base. Okay, base po ah. Harap lang base. Okay na, lapit tayo red kuya, lapit red. Okay na, trap, pasok, angat agad Lazy pre, tulay, ignore ang Lazy, tulay agad. Tulay po ang wave, tulay, diretso tulay, angat sa tulay. Angat pa sa tulay, angat sa tulay, bakit nakakat pa, boom? Cold start, bakit nakakat pa kayo? Cold start, boom! Jumps, gamit na inball ah. Putang inang yan, kaya base tayo. Wala akong scamper, nasa taas na ako. Okay, base po. Recover base. Okay, base lang. Hold lang base. Pabulang. Wala akong scamper. Okay na, tol. Okay na. Lapit sa pula, mga kukupad. Lapit pula. Tara, pasok. Angat agad, Lesi. Angat. Patuloy. Tuloy na. Ignore yung baba. Tuloy. Wala dapat makakat yan, ha. Angat na po, tuloy. Angat na tuloy. Gipush po. Dulo na. Gitnang tuloy na lang po. Gitnang tuloy. Paubos. Ubos dyan, pre. Ubos nyo. Ubos. O, gitnang tuloy lang, pre. FPS daw. Galing termal, pre. FPS po. Galing termal, tol. Galing termal. Okay, base. Okay, base po. Yeah, reba po, base. Base. Hold lang base. Di ko lang ba't kayo nakakat doon. Sobrang engot nyo naman doon, pre. Okay, base po. Wait lang. Sabi na paggawa na, tol. 3 seconds. Okay na? Tara, red. Angat agad, Lesi, pre. Angat. Patuloy agad, tol. Tuloy po. Bilis. Tuloy. Double time tayo, mga kuya. Double time po, tuloy. O, galing pa SC base. Tuloy po, galing pa SC base. Takot na rito, boss. Takot na rito. Pakala po, SG base. SG base po. Angat po. SG base side, tol. SG base side po. Pakil po, SG base side, tol. Okay, road. Takot na rin yung road, tol. Hawak na ni engine na, pre. Pakil na lang po. Pakil po, galing SG base. Right side pa. Kaya pa dyan, kuya. Base na. Wala na ata. Okay, Wala na, base. cleaning niya please. Okay, base po. Recover base. Okay, base mo. Sabi lang pag-okay na kayo, boss, ha. Okay na. Wait lang. 5 seconds. Wait lang. Okay na. Okay na kami. Red. Palawa, tol. Palawa na. Abante agad lawa. Lawa po. Linis lawa, tol. Linis lawa, tol. Linis palawa. Okay, linis palawa, tol. Okay, palinis po agad. Linis. Kaliwa po, galing thermal po. Kaliwa po, galing thermal. Papatinan lang po, galing thermal, tol. Papatinan lang po, galing thermal. Kaliwa. FX, ano portal? Kaliwa. O, Notorious pa po likod. Notorious likod. O, lawa ulit. FPS lawa. FPS po, lawa. Palawa. Lawa side. Okay, base. Okay, base po. Gara po, base. Base po. Hold lang. Sabi lang pag-okay na mga boss, ha. Okay na kami. Tara, red. Lawa. Abante kayo lawa, boss. Spread out po. Buka. Tulak lawa, boss. Tulak lawa. Abante po lawa side. Lawa side. Push nyo. Kaliwa pa, patermal side na lang. Left nyo. Left. Left side po, hard left. Pakaliwa. Kaliwa pa, tol. Kaliwa. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang mo, base. Sabi lang pag-okay na mga boss, ha. Base mo. Hold lang tayo, base. Hold lang, base. Yeah, recover lang. Okay na. Okay na, tara, red. Lawa. Tulak agad lawa, tol. Lawa. Linis agad lawa, tol. Mga kapal dito, ha. Mga palawa side, boss, ha. Skill po agad, mga boss. Skill po agad. Game, pakilagad ako, agad. Pakilagad ako, tol. Game, pakil po. Likod pa. Kabilang side, tol. Kulangot ka. Sa likod nyo. Galing portalan. Galing portalan po. Kaliwa po. Notorious na lang yan, boss. Pakil po, Notorious.
Pakal po ako Notorious pre, Notorious po, likod nyo, Notorious pre. Notorious po, likod pre. Tingin likod. Likod pa, pakibos. Ginubos lang po, ubos lang po. Gipaubos pa. Harap lang tol, harap lang. Harap po, di ka taga sa party. Harap pa lawas ito, May lawas side pa. Lawas side pa po, giprita ka dyan, portalan lang po. Tara, gagutay pa, Tore, tower. Tore damage po, tower pre, damage tower. Tower po. Okay, kabilang side, push yung kabilang side tol, kabila, panuklin. Left side po, panuk side. Nuklin po, hard left, nuklin. Okay, kaya panuklin ha. Okay, palep. Okay, bisa patay. Okay, bisa matay. Recover lang mo base. Hold lang base. Sabi pag okay na. Okay na, red. Angat LSG, boss. Angat LSG, boss. Sige, dito lang po. LSG lang. Wala mag-mid, ha. LSG lang, pre. Wala mag-mid. LSG lang po, tol. LSG lang, pre. O, galing mid. Harap kayo, galing mid. Pre, harapan nyo galing mid. Harapan nyo po, galing mid. Angat na agad. Galing mid. Hitter. Game pakil po. Reso agad chaman. Kaya road na lang po. Road na lang, boss. Road na lang po. Road, boss. Hawak na road. Grass, pakil ako grass. Pakil grass, pre. So, bangin. Bangin na lang po. Likod pa. Meron pa sa road, boss. Meron pang road, tol. Meron pa road. Road pa po. Road. O, grass. Balik sa grass. Balik po sa grass, pre. Kaya pakil po. Grass pa rin. O, recover po. Tapal pa, pre. Tapal pa. Meron pa nag-reso sa kanila, tol. Yun sabi, red na kayo, tol. Angat na kayo. Angat po. Tara, tabi tayo solar na. Solar po. Okay, solar lang po. Hold lang solar tol, ha. Legion. O, Legion tol, likod. Tol, tapal tayo, pre. Kanan nyo, galing ba? Sige, road. Road po. Parod. Okay, base. Okay, base po. Lugar sabihin nyo, pre. Okay, base po. Sorry. Recover lang base. Hold lang base. Sabi lang pag okay ng mga tol, ha. Lapit sa pula. Lapit agad. O, tara, pasok ang agad. Solar tol. Solar agad, bilis. Solar po. Abanti solar tol. Linis agad solar tol. Solar po agad, solar. Palinis. Okay, solar lang po. Ready, galing na SC. Tingin tayo likod pre, galing na SC. Tingin pa likod galing na SC tol. Natapanan to. Tingin pa likod galing na SC pre. Tingin likod. Tingin pa likod galing na SC pre. Tingin pa likod tol. Tingin likod. Pakil. Recover lang po solar tol. Solar lang. Buka kayo tol. Spread out kayo lagi. Okay, solar lang ha. Tara, NN. Ito, galing bypass oval tol. Nagyeno ko. Bypass oval tol. O, tara, NN na po. NN tol. Pajen. Clashing generator, boss. Clashing generator, minababa pa ng C4 bypass, ha. Minababa rin po C4 bypass. May magkagaling yun niya. Minababa rin po C4 bypass. Likod, tapal likod. NN ulit. Tingin ulit, NN tol. Road, tapal road. NN road. Huwag yung magtago generator, uy. Mga kayo sila kayo, tol. Road po. Road side pa. Push pa dyan. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang base. Hold lang base. Sabi lang pag okay na mga boss, ha. Base po. Okay na kayo? Tara, upper hydro tayo. Labas pa. Upper hydro tol. Ito, Legion, no? Makat nyo. Ito, tol, upper hydro. Legion, makat nyo, tol. Galing ba to? Yeah, pakal po agad, boss. Pakalagad ako, pre. Pakal po agad. Galing ba to, tol? Pakal po agad, galing ba to? Angat, tol. Angat. Road. Heater na lang. Kailangan, boss. Heater na lang, tol. Heater na lang po. Heater. Upper hydro side po. Upper hydro. Okay, base. Okay, base po. Tang ina, palyado mga heater. Mag-heater na lang kayo. Hirap lang base, ha. Okay na, tara. Labas sa upper hydro. Pre. Baba na loy. Loy na. Pa-generator, ha. Loy hydro pa, pa-generator. Tapal agad kaliwa. Road. Tapal kaliwa. Road. Road po. FPX pa, galing NN. Push road po. Wala magkatago sa generator. Road po. Tapos sa roadside. Heater. Roadside po. And ako to, heater po. Road pa rin. Gibos pa. Roadside pa. Road po. Roadside pa rin. Roadside. Okay, base. Yun na ako na eh. Yeah, base po. Get up po tayo, base. Recover lang base.
Base ang base. Ang sabi lang pag okay ng mga kuya. Hold lang tayo, base, hold lang base. Okay na? O, tara, upper hydro dito, upper hydro, Galing bato. crashing dito, upper hydro, may galing bato. Okay, galing bato muna kuya, yung galing bato. Okay, pakil din po ako ng galing bato, pre. Hawak ko na, hanata ko na tol. Pakil pa ako galing bato. Okay, pakil. Pakil pagad ako yung kosa, pakil agad ako, automatic, bakit ka umatras? Pakil ako, pre, pakil po. Pakil pagad, boss, parap yun na, nasarap yun na. Pakil po, di nyo kailangan na matras, boss. Pakil. Skill po. Kaliwa pa, tol, kaliwa pa, left side pa. Left side pa, kaliwa, hard left. Palipa, galing bato pa po, Preheat kayo dyan sa base, ha, preheat kayo dyan sa base, all. Okay, pakil po, preheat kayo dyan sa base, pre. Okay, pakil po, bato grass pa po, bato grass. Sabot ng Okay, Reals. abante pa po, balik, may cartels, balik po, may cartels, pre, balik base. Okay, base po, recover base. Okay, base, hold lang po, base. Okay, base lang po, ha, sabi pag okay na kuya. Wait lang po, base. Wait lang, base ang kuya, base. Yuka, putang ina naman. Ingot ka talaga, sayang account sa'yo eh. Dumiretso ng bakal ya. Wait lang po, base lang. Okay na? Tara, C4, labas tayo base pre, pabakal. C4 road to, nandito ako, C4 road clashing. C4, pabakal to, hanggang G1 side, hanggang G1 panok pre. Ito lang po, hanggang G1 panok, buka, spread out po, inyo lahat to. Spread out po, push, makapal na road. Giwi lang po ng wheel, reso wheel lang po siya man. Abante. Pakil po, grass. Lang, likod nyo, meron likod, tingin likod. Likod po, balik likod pre, balik boss, balik likod, ginaawat pa likod tol. Likod po, balik po pinanggaling ha, likod. Likod pa, grass pa. Bakal grass, okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang base. Hold lang mo base. Base. Sabi lang pag-gawa na kayo, basta hold lang base, ang tayo lang base, tol. Sa'yo. Base ang po, uy, huwag ilang labas, tol. Base ang po, okay na kayo, tol. O, tara, labas ay bakal. Labas bakal, spread out po, ah. Buka, labas bakal, boss, po. Abante, boss, abante. Abante, boss, Sige, pakil pagad. Bangin, kaliwa. Bangin, tol, makapal, bangin. Bangin, pre, bangin. Bangin po. Linis pa, bangin, tol. O, kanan, road. Pajiwan nok, road, G1 nok, tol. Pajiwan nok po, road side, tol, road side. Road side, pakil po, road, pre. Road pa, o, ito patulo sa may fence, sa may kulungan side, tol. Kulungan side, basag, tol, basag. Ubos lahat. Kanan po, kulungan side, sa portalan nila, pre. Kulungan side, ayun pa, midpoint pa. O, likod na. Balik grass, Legion. Balik po, grass, Legion, grass. Kaya mo pa, Isaac. Likod po, grass po. Tingin likod, boss. Tingin likod. O, pakil ako na itong mga nakat naming TD, pre. Pakil ko yung mga nakat naming TD. Pakil po. Di nyo kailangan lumabas, tol. Pakil po. Balik base. Yeah, base na. Test. Pakil, boss, pakil, alerto kayo, tol. May hawak kami dito sa labas, Titirahan nyo lang dyan, galing kayong loob. O, rabap po. Rabap lang, okay na. O, tara, labas bakal. Labas agad bakal, labas na. Sige na, labas na. Labas. Diretso na po, bakal road. Okay, push up po, bakal road. Sagit na bakal road. Okay, push road. Kanan. Okay, diretso, kulungan side. Kulungan side na lang. O, likod daw, TD. Likod. Tingin likod. Likod nyo. Okay, base. Okay, base po. Okay, base na po. Boboy na. Okay, base na po. Para Hold lang base. magandaan kayo. Yeah, recover lang mo base. Sabi lang paggawa na kuya. Hold lang base. Okay na kami. Okay na kayo? Okay na. Lapit kayo sa blue. Tara, pasok. Sampahin, kaliwa. Sampahin, tol. Sampahin po, kaliwa, tol. Sampahin. Dito na sampahin, pre. Yan yung lumapit sa inyo. Dito na tayo sampahin, tol. Yeah, pakil po sampahin, tol. O, meron pa likod ako. Harap na QC gate naman. Pwede push. QC gate na po. Pushing. Takot na QC gate. Papatiin na lang po. QC gate po. Abandon nyo. Uy, abandon nyo. Nasa grass dyan. Engineer. Need backup dito. Pakil po. Pakil, boss. Sampahin side. Yeah, base. Di nyo kailangan mag-RG. Tsaka mag-bap mga boss. Yeah, harap po base. Yeah, base. Ang sabi lang pag okay na kayo, tol, ha. Patis ngayon. Okay na. Harap agad.
Okay na, tra, labas tayo bakal, pre, labas agad bakal. Labas agad pa bakal, gay pasipor, Sige, diretso po, nagpapag sa akin eh. Okay na. Yeah, abante, palabas ng G1 tol, ito, kuha to, palabas ng G1 tol. Yeah, linis po, kaliwa, C4, kaliwa, C4. Kaliwa po, C4, kaliwa. C4 bangin, left side nyo. C4 bangin, kaliwa, bangin. Bangin na lang po, left side nyo. Left side po, bangin. Okay, base. Ako nag-equal. Nawala yung bigla. Wala. Nawala. Nag-equal Yeah, bigla. recover lang base. Okay, base ang. Hold lang base. Recover lang base. Sabi lang pag okay na kayo. Okay na. Tara, red tayo, red. Red. Ang tayo Luesi, pre. Ang tagal Luesi. Going mid. Tara, pamid. Push mid, pre. Okay, buka po. Tawid tayo hanggang hydro side. Hanggang hydro. Tawid po hanggang hydro, tol. Tawid po hanggang hydro, pre. Tawid pa hydro, boss. Tawid pa hydro. Push po. Kaliwa pa. Nuk lane. Kaliwa, nuk lane. Galing inin. Kaliwa po, galing inin. Kaliwa galing inin. Putang ina mo. Yung kaliwa, pre. Kaliwa. Left pa. Left side pa. Nuk lane pa rin po. Nuk lane. Gay pakal po, nuk lane. Nuk lane pa rin po. Will lang po siya, man. Will lang. Okay, base. Ina niyan. Base po. Kita mo yun, sino yung nasa Goku. Yeah, recover lang mo, base. Base ang pa. Hold lang, base. Sabi lang pag ako na to, la. Okay na. Base. Ramp mesh lang lang, base. Okay na. Okay na lahat. Tara, red. Ang atagad, Lesi, pre. Ang atagad. Lesi, boss. Lesi, clashing dito, Lesi. Lesi, boss. May nagpapatuloy. Nakawat ko yung tulay. Pakala ko ng tulay side. Likod nyo, tulay side, tol. Tulay side. Nakawat yung tulay side. Pakala na lang po, tulay side. Pakala pagad sa tulay side. Tulay. Road na lang, road na lang, boss. Tulay road po. Tulay road po. Tulay. May USG rin galing team. Tulay side pa. Kanan. FPS pa. FPS pa. FPS pa. Gaya pakal pa po FPS, pre. FPS po. Okay, base. Base po. Dito kami ulit sa pula. Buhay po. Tang ina mo, Isaac. Tagal mo tumutok ng pesto dun, ah. Okay, base po. Baba. Yara po, base. Sa pula pa kami. Panala pa. Ah. Tara, red. Angat tayo, Lesi, tol. Angat po, Lesi. Angat na. Gaya pakil. Spread out po. Buka po, tol. Buka. Makapal SG slide din, ah. SG slide din po. Kaliwa, makapal din po. Kaliwa din po, makapal. SG slide. Left na po, pasolar banda, mga boss. Pasolar banda, mga tol. Pasolar banda. Left side po, pasolar banda. Left. SG slide. Kaya pa dyan, pre, base na. Base na. Okay, base. Di automatic Base po, patay base. mo. Ayun, pinatay tayo. Automatic Base yan. mo. Sabi lang pag na boss, ah. TD umakit na. Rap lang mo, base. Base tayo naman eh. Base. Sabi lang pag na. Okay na. Okay na ka dyan. Papat lang. Tara, red. Angat pa tayo, Lesi. Angat Lesi, boss. Kanan muna, tulay. Kanan, right. Patuloy muna, kuya. Patuloy. Will po, shaman. Will po. Agad, mga boss, para di po nakatira. O, tingin likod. Tingin baba, pre. Tingin baba. Recover tulay. Boss. Recover tulay. Walang luluwa. Reso kayo dyan, Jo. Kahit di mo ka party, reso nyo, pre. Reso po. Recover. Tulay lang. Tulay lang. Tapal baba, pre. Midpoint pa. Tapal baba. Natapalan pa, boss. Natapalan na Geno ko. Pwede nyo push. Pwede push. Nice, Kuya Tebs. Okay, push baba. Push baba, pre. Tapal. Likod nyo. Minareso sa likod, tol. O, tidi pa. Baba na lang po. Baba. Galing baba, tol. Galing baba. Okay, base. Reso kayo, boss. Okay, base pa. Yeah, recover lang base. Okay na. Hold lang, base. Sabi lang pag okay na. Mamaya na tumagay. Mamaya tagay Jo. Ay, ano ba naman yan, putang. Natakdo na patingin mo. Diyan kita lang bilog mamaya kay Jo. Akong balas. Tara, red. Angat tayo, Lesi, boss. Pasolar agad, pre. Balik po, baba, tol, baba. Ibaba po, grasan, pre. Kulangot grasan, tol. O, tara, angat na, boss. Angat na, boss. Angat na, clashing na grass. Angat na.
Angat na, boss. Angat na. Alalay tulay. Uy, angat na. Alalay tulay, tol. Legion po tulay, pre. Legion po tulay, boss. Legion tulay. Legion tulay, boss. Right. Grass. Malawag yung kaliwa, boss. Malawag po yung kaliwa, tol. Okay, pakil po. Okay, road pa. Pwede na kayo mangat, mga boss. Road. Cerebrex pa. Cerebrex na lang yan. Cerebrex na lang po yan. Cerebrex po. Angat po sa road. Boss. Angat sa road. O, tapal likod. Likod naman. Galing no SG. Galing SG slide. Galing SG base naman po. Galing pong SG side. Pakil. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang base. Base. Wala lang po, sabi lang pagawa ng mga boss, Yan, tayo lang base. Hold lang base. Okay na, mga kuya. Okay na. Tara, red. Ano? Angat agad Lesi, tol. Angat agad, please. Clean up na lang to, boss. Angat agad, boss. Clean up na lang to, tol. Yeah, palinis, all. TN pa, galing TN, tol. Galing TN, road, galing TN. Likod, may likod nyo, tol. Putang na mo, nag-ikol. Likod, pre, likod. Likod po, tingin likod, tol. Likod nyo, pinanggalingan. Grass road po. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover base. Mga tol, pag ganong clean up tayo, di nyo kailangan bumabad ng grass. Diretso po kayo ng road, tsaka nyo balikan mga tol. Para di kayo tinatamaan sa grass, nakatayo lang kayo dun . Okay na, tara, red. Angat po agad, angat. Lesi, tol. Angat, Lesi, road muna. Diretso sa road, tol. Tapos tingin sa grass. Tingin likod sa grass, pre. Tingin po likod sa grass. Pakil po, tingin likod sa grass, pre. Pakil po. Grass pa rin. Grass. Road naman. Road pa. Okay, base. Yeah, base po. Yeah, recover tayo, base, tol. Base. Hold lang, base. Sabu, base. Yeah, base ang po. Sabi lang pag-okay ng mga tol, Okay na. Yeah, wait lang iba. Patay pa isa sa amin, tol. Yeah, wait lang, base. Okay na? Tara, red. Angat Lesi, tol. Angat Lesi, pre. Recta road, boss. Road po. Linis agad sa road, tol. Linis road. Abante sa road. O, galing mid, tol. Likod, may tulay. Kaliwa pa, solar. Kaliwa pa, solar kaliwa. Left side po, galing solar. Left nyo. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover agad, base. Base po. Rampage agad, base. Rampage lang po. Lapit sa pula. O, tara, pasok. Angat agad. Direct na solar type, tol. Tawid muna solar. Solar pula. Solar muna lahat. Tawid muna solar. Yeah, tawid muna solar. Again, solar. Solar po, galing inin. Harap nyo. Okay, base. Okay, base po. May pay GMS. Yeah, recover base. Base ang po. Hold lang, base. Sabi lang pag-okay ng mga tol, Yeah, rampage po. Lapit sa pula. Lapit lang. O, tara, pasok. Atras mo tayo. Lawa. Palawa, tol. Palawa. Tulak agad lawa, tol. Boss. Lawa. Gilinis palawa, tol, Meron pa, Legion pa, tol. Pakal pa po, Legion, tol. Pakal pa, Legion, boss. Legion pa po, left side nyo, Legion pakaliwa. Galing thermal. Left side po, galing thermal. Galing tore pa. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang base. Sabulang base. Base. Hold lang po, base. Okay na, boss. Okay na. O, tara, red. Lawa. Tulak agad lawa, boss. Lawa. Bilis, bago kayo malikuran. Lawa po. Ito, tol, pa-thermal sila. Abanin nyo na EPS, tol. Abanin nyo na EPS, tol. Pakala po sa EPS. Pakal po agad. Angat. Push na. Abantin na, boss. Ahon na po, patore, tol. Patore na lang. Okay, right pa. Hawak pa yung right. Sa grass. Bandang grass pa. Pag-grass. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover po, base. Recover lang po, base. Hold lang, base. Base lang, okay na. Tara, red. No time, pre, red. Lawa agad, lawa. Lawa, bilis, lawa agad, lawa po.
Lawa, tol, lawa. Gilo, ubos pa, tol. Hanggang permaside. Baterma side, tol. Tulak baterma side, pre. Yabaran nyo. Kaliwa, left side. Pale. Angat patore. Push pa tower, tol. Push pa tore. Patore side. Di angatin. Tol. Tin po. Second DB grass tayo. Makinig po. Second DB grass po. Second DB grass po. Second DB grass, tower na. Go na mid. Patore na. Tower lahat. No time. Di naman kayo makakapatay dyan. Tower po tayo. Tower. Pesa po tower, pre. Tower, Ju. Tang ina mo. Tusok mo, Ju. Tore. Nice, G. Yung ina mo, Ju. Apat yung paningin ni Juju eh. Main